هالو لويتي، اهلا وسهلا بكم معايا في قناتي تعلم الماني بالعربي. في الفيديو ده هقولك على كلمات مهم جدا تكون عارفها لو انت في حديقة. تابع معايا الفيديو. اول كلمة معانا وهي كلمة الحديقة. Der Garten. Der Garten. Der Garten. تاني كلمة معانا الزهرة. Die Blume. Die Blume. Die Blume. الشجرة. Der Baum. Der Baum. Der Baum. العشب. Das Gras. Das Gras. Das Gras. ملعب الأطفال. Der Spielplatz. Der Spielplatz. Der Spielplatz. الطائر. Der Vogel. Der Vogel. Der Vogel. الفراشة. Der Schmetterling. Der Schmetterling. Der Schmetterling. الحشرة. Das Insekt. Das Insekt. Das Insekt. أشعة الشمس. Der Sonnenschein. Der Sonnenschein. Der Sonnenschein. الرائحة. Der Duft. Der Duft. Der Duft. الهدوء. Die Ruhe. Die Ruhe. Die Ruhe. البركة. Der Teich. Der Teich. Der Teich. الطريق. Der Weg. Der Weg. Der Weg. الأرجوحة. Die Schaukel. Die Schaukel. Die Schaukel. النافورة. Der Sprengbrunnen. Der Sprengbrunnen. Der Sprengbrunnen. بيت الطيور. Das Vogelhaus. Das Vogelhaus. Das Vogelhaus. النحل. Die Bienen. Die Bienen. Die Bienen. مقص الحديقة. Die Gartenschere. Die Gartenschere. Die Gartenschere. إناء الزهور. Der Blumentopf. Der Blumentopf. Der Blumentopf. المقعد. Die Bank. Die Bank. Die Bank. مكان للنزهات. Der Picknickplatz. Der Picknickplatz. Der Picknickplatz. المساحة الخضراء. Die Grünfläche. Die Grünfläche. Die Grünfläche. طيب الشاطر هو اللي هيعرف الكلمة دي معناها ايه. اكتبولي في التعليقات. طيب وبكده يكون خلص درسنا النهارده.
أتمنى تكونوا استفدتوا معايا. تشوس.